Ese ubona kweli. Ase kumva bwagabanyitse no munsi byagenze bite? Baba we wa muvuna mwetu ngo ni murokore yamayo kawunganye yakwe. Sha kamubwiza ukuri. Muri no munsi nabuza peti. Harakana umuntu pare wanje yandangiye. Kaza nicyo bita appetize. Ukubita kantu ku gutwi warangiza none ugakubita imyaka none wumva uri muzima. Yewe zigira gukunda. Nana kure uraza. Ukuntu byaryoshye bibona. Aranyishe. Yo mutoni. Ese sawa. Zimya. Mwarwe. Yes wangu. Ko mwana wabuze. Yikawungure twimare se. Sha wapi tutabashitsi. Tutabashitsi mukanya ureba babyara banje. Bako adata wacu bagiye kuza ku rutsiro. Aka umugore wagende sigagira abashitsi ye. Shabye uramugore shaba yagiye guhiga. Unabona akamusigiraho kana kandi njoro naka ngatotora kagenda nijoro nabo bashitsi barebe. Urabeke ndakuzi niyo ndayawe. Shari kanegire kwiyogenda bazijana ntacyo. Giye koga se bebe. Songa ibyisonga. Shano. Hakiye Mungu nuko nashatse umugore. Ura mukobwa yaje akanyituraho. Je mba naragushize mu rugo. Bwa dusangira kakawunga na kwariki. Abo karibu nakubaze. Kanegende mwana afite gahunda nyinshi cyane. Yewe kabisa gerayo. Yewe. Ese ubona kweli. Ase kumva bwagabanyitse no munsi byagenze bite? Baba we wa muvuna mwetu ngo ni murokore yamayo kawunganye yakwe. Usikini kirokwe. Mungiye kongera mbwirirwe mpeje ubundi kwe. Kwani kwa murokore ntabwo nzongera kuhahahira. Nzanigira kwa Gasongo niho batanga ibintu byinshi. Nkungu ibi ni ibiki koko? Afuna muheto bino minsi babacuruzi bagiye bagura imyinzani mizimu. Shaman. Jira kuzongera guhahira kweli. Ariko nubwo bamenze buranurira. A few moments later. Uramazara. Ariko munzu ufitemo ibirayi ndagenda nabyo bishyushye. Nta mugora ataraza. Gira vuba. Agira umuntu usanga ndimo kurya. Maisha ni magumu sana. Ye baba we. Bega itsima rinurira mwakagira Yesu mwe Bikira Mariya. Agize umuntu uza nakwemera nkabumena mu ipantaro. Imana igira neza, Imana irihangana.
Sha, nkubwiza ukuri. Muri no munsi nabuza peti. Rakanu mu pari wanje yandangiye. Kaza nicyo bita appetize. Ukubita kantu ku gutwi warangiza none ugakubita imyaka none wumva uri muzima. Akangaka no umutsindo yanyeretse. Ewa. Usubira bigenze se? Umukiza arambwiye ngo bageze aranya Bugogo. Urabizi iwacu ni Rwamagana. Uje kwategeza mu gikari. Je barambwiye ngo nimbe nyiga nuru baransanga ndani. Ngejeje jaga. Turabona ko nakubise mitungi. Ruharwa. Nahumurana ushyishye cyose urabona nakimura ndigeye nyine. Ukaza kwitsima mu gikari utagiye kushima. Abakitira. Impamvu mba nanga kwiteza abantu. Urabaze muri no minsi abarusige baza bihuruza bakomanga isasta z'abaho. None ntabwo bari buze bambeshe. Ngwiki abaturanye bina urabazi. Ni bamirurumba. Bagita bandira gukinduka. Ndawundi gutu. Babashitsi batinze kuza rero ndavuga ati n'uburi nani hahandi hakiya Mungu kanirire nigendere. Urabizi? Bigatse narabyabira sibyo? Nizere kuri bumfasha. What? Guma. Oza kutaraga se ninza ari kuri. Uretse Indayawe gukozeho ruharwa. ayo Nyini cyara nane suri maji. ayo muto uzigona nibagiye mu gitondo ko nashyuhisha ibirayi wa. What? Kiro nk'iki kigabo kitazi kukontorera igifu cyacyo. Aho kurara rukenyu. Barandoze abavuna mu. Abo ngajya kuzana ibindi. Nariya mabuno ya dragoni. Ubas. Ato. Akabya. Serese sinakuzaga kuri. Ariko baze mugabo ibiro bingana. Birimo kugenda ngo. Wamba bakanye kwanzana pomade yanyirwari. Babane sigabanye ibindi. Shawamba. Tafira nabe kanyiza. Ayewe. Asubona birira. Muze kumaze kunanya. Usigire. Ayewe. Kumunwa. Sigira kunda. Nana kure uraje. Ukamusigera ku munwa ujye umenya aho gabikira. Barandu. Nta wakuroza uzinda yawe. Nakuntu uvuga ari ndibuga nagukiro yabingize kuki. Yoho. Nanjye nabyiboneye haya byari biro nka bitatu. Amabuye Icara ngaho banze bigabanuka. Kiye muzanira ibindi. Si hari ibindi. Amabuye ukajya kunyiganisha. Ntabora gushobora. Ayiwe. Uryamya ukumyanga wenda. Ndikumva amahembe. Gira gahoro. Aho uratuma nkudumbura hasi ngewe aha nese sinakuze. Yamfataho. Tugende ariko. Onde gato. Urajyaje. Iwe. Nakugira mu. Umuntu byari kwigira sibibona. Aranyishe bene. Ufite n'ibiro byinshi cyane kandi. Twara gahoro.